Аиԥылара аартуа Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа имҩахыҵыз асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны, иахьатәи реиқәшәара ҵакыс иамоу иҳәеит. Саҭа Шкәакәа, Вова Аҩӡба, уа даныҟаз, ишәҟәы иҭыҵыз аҿы иҩхьеит Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар ҳдиаспора инхо 500 нызқьоуп ҳәа. Иа Анцәа ду сиҳәоит, Аллаҳ сиҳәо, убра шаҟа ишәынхо ара, абраҟа инхо Анцәа иҟаиҵа. Аиԥылара иалахәын арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аимадарақәа рышьақәгылареи рырҿиареи ирыҵаркуа азҵаарақәа ирылацәажәеит. Абри адгьылқәа нкыланы иҟоу, иахьа иҭацәны иҟоу, шәара ҳакәым, ҳашьцәа шәыҟазар ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳара иаҳҳәо кны иҟоуп, ҳбызшәа акоуп, ҳшьа акоуп, ҳаибатәхара акоуп, убри ҳмырӡроуп. Аиҳабыра шәара шәзаауазар, иаҳа еиӷьаҳшьоит, аха ус анакәхагьы, аҿар абрахь иааратәы, абра рҽадыршьцыларатәы, абра ргәаанагарақәа зегьы, рыхшыҩ зегьы абра иаларҵар ҳҭахуп. Аиԥылараҟны ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәаразын акрызҵазкуа аусмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылан, ҳабацәа, ҳабдуцәа аамҭақәак рзы Ныртәыла иахганы иган, урҭ рыԥсы ҭанаҵы рыԥсадгьыл иазхьаауан. Иахьа ҳара ҳаиҭанаиааиртә еиԥш иҳамоу алшара гәахәара дууп ҳәа азгәарҭон ҳџьынџьуаа ирхаҭарнакцәоу рцәажәарақәа рҟны. Ҳаԥсадгьыл бзиа иаҳбоит, аиҳабықәа даара бзиа иаҳбоит. Са шәанызбалак сгәырӷьоит. Аиҳабықәа ицқьоуп, аха ирдыруеит ҳара ҳазыхәҭоу, аха зегьы ирдыруп ари. Ҳара ҳаҭырқәцәам, ҳара ҳаԥсуоуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа Ҭырқәтәыла аԥсуа быргцәа рхеилак аиҳабы Џьенгиз Ашәба ҳамҭас ажәа хҳәааны алабашьа ииҭеит. Абри Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала алабашьа укызаауеит. Иухыҵхаара еиҭа дарагьы ухыҵны ҳазлацәажәо аус, абри аус аҿы ҳжәҩахыр еибыҭаны, ҳауаажәлар абрахь игьежьуа, ҳаргьы ҳахааны абри Анцәа иаҳирбааит, Анцәа сиҳәо. Ҳара гәыӷрас иҳамоу, ижәдыруазааит, ҳаԥсадгьылоуп, Ҳаԥсны аҳәынҭқарроуп. Аамҭа ааины ҳашьцәа, ҳахьшьцәа иҩын иааит. Уажәы азхаҵарагьы ҳамоуп, ахьыԥшымрагьы ҳамоуп, убри абааԥс. Шәара шәыхшыҩла, ҳахшыҩқәа еилаҵаны, ҳнапы еибаркны, раҳа аҩада аҩагара Анцәа разҟыс иҳаиҭааит. Иҭабуп идуӡӡаны, саргьы абри исышәҭаз ахьанҭара, аныҟәгара, раҳа ԥхьаҟа агара Анцәа разҟыс исиҭааит. Аԥсуа жәлар рхылҵшьҭрақәа иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу рыбжьара имаҷыҩӡам зхатәы бызшәала ицәажәо имырӡӡакәа еиқәырханы измоу. Аиԥылараҟны излацәажәоз азҵаарақәа зегь гәыҵәхадас ирыман абызшәа аиқәырхара, амилаҭ аидкылара. Шәара Ҭырқәтәыла ишәырҳаз ахьӡ ҳаргьы ҳалаҽырбоит. Ҳара ашкол ҳамоуп, ара ауниверситет ҳамоуп, ара ахәыҷбаҳча ҳамоуп. Шәара урҭқәа шәымаӡамкәа ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуара еиқәшәырхеит. Сара шәынтә раҟара сцахьеит, Ҭырқәтәыла ибзиаӡаны издыруеит. Сара саԥсоуп, сара абаза ҳәа ануҳәалак, ухы шьҭыхны уцаратә еиԥш, ухьӡ зны-заҵәык иадамхаргьы сыԥсоуп ануҳәалак, аҳаҭырқәҵара ааԥшуеит, избанзар уи иахьӡ зчаԥаз шәоуп. Убра Аполлон Нестор-иԥа иахьа абра еиқәшәара иҟоуҵаз даараӡа ҭоуп ҳәа уаҳҳәоит, иааз ҭоуп ҳәа раҳҳәоит, аха абри еибыҳәаны, ҳацныҟәаны апрезидент дҳамоуп иахьа Анцәа иџьашьаны, ихаҭарнакцәа ыҟоуп, убарҭ рҟынӡагьы нагӡаны, аԥсуара аарԥшны, ҳаԥсуара ҳацныҟәар, агәра шәсыргоит. Ҳабацәа рҵас. Ааи, убрахь ауп ҳамҳәеи, ҳабдуцәа, ҳабацәа иҟарҵоз, ҳара ҳазҟәыҵыз, убри наҳгӡалароуп. Ҳашьцәа ааиргьы аҭырқәса ҳҳәаӡом нас, ҳашьцәа ааит, ҳрыкәыхшоуп, ҳнапы ыргьежьуа ҳашәԥылалоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҳәан аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ишацҵахо, ихымԥадатәны ишыԥхьаӡоу атәы. Алхас Ԥсардиа, Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.